全能の父なる神を信ず。我はその一人子、我らの主イエス・キリストを信ず。主は聖霊によりて宿り、乙女マリアより生まれ、ポンテオ・ピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、3日目に死人のうちよりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、賢より来たりて生ける者と死ねる者と裁きたまわん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、生徒の交わり、罪の許し、体のよみがえり、常しえの命を信ず。アーメン。それでは皆さんと共に賛美を捧げたいと思います。差し支えない方は共に立ち上がり賛美をいたしましょう。主にすがるマリア。
ルバリどこかの十字架の上で傷つき死なれた私の救い。雨布に巻かれヨセフの墓へと出口は閉ざされ一人を塗られた。たたえよ神の名を、主の名を永遠にたたえよ、いつまでもイエスあなたを。3日目の夜明けに神の子イエスは死を打ち砕いてよみがえられた。たたえよたたえよ神の名を、主の名を永遠にたたえよ、いつまでもイエスあなたを。たたえよたたえよ神の名を、主の名を永遠にたたえよ、いつまでもイエスあなたを。栄光をまとい、イエスは来られる。私は見るだろう、輝く御顔。たたえよたたえよ神の名を、主の名を永遠にたたえよ、いつまでもイエスあなたを。
それでは本日は特別賛美としてキムドヒョン兄弟に賛美をいただきたいと思います。拍手を持ってお迎えしたいと思います。안녕하세요. 저는 한국에서 온 찬양사역자 김도현이라고 합니다. 皆さんおはようございます。私は、賛美の働きをしていますキム・ドヒョンと申します。 2년 전에 교회 같이 와서 예배드렸고 또 이번에 와서 또 함께 예배드릴 수 있어서 기쁩니다. 2年前に一度この教会にお伺いしたいんですけど、もう一度来れて、とても嬉しく思います。 세 곡의 찬양 나누도록 하겠습니다. 3曲賛美を共に分かち合いたいと思います。山や谷野原に春の香りが隠れていた鳥たちの声が聞こえる。山々の白い雪溶け去って今は主の約束された春が来た。痛み憂いの日々は過ぎずっと続くようだった。寒い冬は約束通り影もなく賛美する。約束通り影もなく主の御業に全地が賛美する。痛み憂いの日々は過ぎずっと続くようだった。寒い冬約束通り影もなく主の御業に全地が賛美する。悲しむ者も病んでる者も誰でも呼びなさい。イエスの皆をその名を信じてその名を呼ぶならどんな人であっても救
の名叫び歌おうイエスイエスを救いくれる皆叫び歌おうイエスキリスト信じてその名を叫べばどんな人であっても主の栄光を見るイエスイエスお力あるその名叫び歌おう叫び歌おうイエスキリスト父がくれた栄光の名黙っていられないように叫んで我が主イエスキリストその名叫び歌おうイエスイエス救いくれる皆叫び歌おうイエスキリスト私が共にいる我が息子我が娘安心せよシャロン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 我が平野のあげよ世が知らない平安恐れるなシャロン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 私が共にいる我が愛我がイスラエル安心せよシャロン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 父が私を送られたように私も君を送るシャロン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 
それではお祈りを捧げます。ハレルヤ、天の父なる神様、今日ともにここに神の家族と集い、主よ、あなたを賛美できることを心より感謝いたします。主よ、罪深い私たちをどうぞお許しください。日々の歩みの中、私たちは主に近づこうと努力しますが、罪深いものですから、なかなかそうすることができず悩んでしまったりすることもあります。しかしイエス様のその血潮によって私たちの罪はすべて許されたことを信じます。どうか主よ、私たちの罪深いそのような姿を変えてください。そして私たちは神様、あなたのそばから離れません。そしてあなたのところから逃げません。ですからどうぞ私たち一人一人を変えてくださり、勇気を与えてくださり、信仰を与えてくださり、日々の歩みを強めてくださいますようお願いいたします。今日はキム・ドヒョン兄弟、そしてサム・アブラハム牧師をお迎えして共に賛美をできることを感謝いたします。どうぞお二人の上にさらに主をあなたが祝福してくださり、歩みを詰めてくださり、祝福してくださいますように信じます。この礼拝が最初から最後まで主の聖霊と、そして御助けと祝福で満たしてください。この祈りを主イエスキリストの皆を通してお祈りいたします。アーメン。それでは皆さんと10回を斉唱いたします。10回。私はあなたをエジプトの地、奴隷の家から導き出したあなたの神主である。あなたには私以外に他の神があってはならない。あなたは自分のために偶像を作ってはならない。上の天にあるものでも、下の地にあるものでも、地の下の水の中にあるものでも、いかなる形をも作ってはならない。それらを拝んではならない。それらに仕えてはならない。あなたの神、主である私は妬みの神。私を憎む者には父の咎を子に報い、3代4代にまで及ぼし、私を愛し私の命令を守る者には恵みを1000代にまで施すからである。あなたはあなたの神主の名をみだりに口にしてはならない。主は主の名をみだりに口にする者を罰せずには置かない。安息日を覚えてこれを聖なるものとせよ。6日間働いてあなたのすべての仕事をせよ。7日目はあなたの神主の安息である。あなたはいかなる仕事もしてはならない。あなたもあなたの息子や娘も、それにあなたの男奴隷や女奴隷、家畜、またあなたの町囲みの中にいる寄留者も、それは主が6日間で天と地と海、またそれらの中のすべてのものを作り、7日目に休んだからである。それゆえ主は安息日を祝福し、これを聖なるものとした。あなたの父と母を敬え。あなたの神主が与えようとしているその土地で、あなたの日々が長く続くようにするためである。殺してはならない。姦淫してはならない。盗んではならない。あなたの隣人について偽りの証言をしてはならない。あなたの隣人の家を欲してはならない。あなたの隣人の妻、男奴隷、女奴隷、牛、ロバ、すべてあなたの隣人のものを欲してはならない。それでは皆さんと年間目標聖句を斉唱します。3、はい。いつも喜んでいなさい。絶えず祈りなさい。すべてのことにおいて感謝しなさい。これがキリストイエスにあって神があなた方に望んでおられることです。祝祷する前にですね、またメッセージの前に少しアナウンスをさせていただきます。まず一つ目はですね、来週の日曜日は子どもキッズイースターが開催されます。子どもたちのためのイースターです。すでに奉仕をしてくださる方もう決まっておりますけども、また奉仕をできるという方いらっしゃったらぜひ、
キッズの担当の方までご連絡いただきたいと思います。そして明日、午後にですね、その小学校周りでチラシを配布します。もしお時間ある方いらっしゃったらお手伝いいただけると助かります。2つ目、4月の27日、今度は次の週の日曜日にはイースター祝う会という会があります。このイースター祝う会はですね、足立区葛飾区の教会が連合してこのイースターの記念の式典をします。一つの教会ではできないことをみんなの教会でやりましょうという、そういう趣旨があります。で、今回はですね、小堀、秀夫さんという方をお招きする、そして、福音を伝えるということがあります。ですからぜひですね、イエス様を信じていない方、また友人の方、たまたまいろんな求めておられる方、そういう方がぜひですね、お招きいただけたらと思っています。玄関にチラシがございます。3つ目はですね、4月の29日にモンゴルフェスタ、モンゴル人の方々がですね、企画をしていただいて、モンゴルの貧しい人たちに支援をする、そういうお祭りをここで開催いたします。そしてこの案内のためにですね、7000部今チラシを作っていまして、これを地域に配布ポスティングしようとしております。ですでにですね、皆さんもご存知だと思うんですけども、プレイヤーウォークマップというのがあります。地域にですね、皆さんが回ってお祈りをしている、そのお祈りをしている地域にもし皆さんが今週来週配ってもいいよという、そういうお時間があり、そういう志がある方は、後でですね、玄関に置いておきますので、自分はこの地域を配りますということをこのマジックでですね、縁取っていただきたいと思うんです。そうすると、それを除いた地域はモンゴルの兄弟姉妹たちが配ることにいたしますので、ぜひご協力、今日中にちょっとご協力いただきたいというふうに願っております。それが3点、4月はですね、いろいろと催し事がありますので、忙しくしてますけども、ぜひ皆さん覚えて祈っていただき、また福音が広がるように、そして、さらにですね、皆さんのその奉仕一つ一つがですね、実を結ぶ、そして本当にイエス様を信じる人がますます起こされるということをですね、期待していきたいと思いますね。それでは、祝祷をいたします。祝祷いたします。主があなたを祝福し、あなたを守られますように。主が御顔をあなたに照らし、あなたを恵まれますように。主が御顔をあなたに向け、あなたに平安が与えられますように。主がこの世にないシャロームを与え、お一人お一人に守りと恵みと祝福を授けてくださいますように。イエス・キリストの皆によってお祈りをいたします。アーメン。それでは早速ですね、インドから今日はですね、アブラハム牧師がですね、来ていただきました。もちろんこのためではなくてですね、シーネットという働きの中で東京に来る用事があるということで、じゃあぜひ来てくださいと、そのようにお願いしております。私たちとですね、サム先生はですね、2010年サム先生が東京に来た時に私たちの教会で宿泊をしていただいて、その時から、ずっと知り合いになりました。そしてぜひインドに来てほしいということでですね、私インドに初めて行くことになったんですけども、どうしよう、英語が話せないそこでですね、やっぱりこのインドというところも行ったこともない、そして英語も十分に話せない、どうしたらいいでしょうということでですね、ある人に相談したんです。誰か通訳についてくれる人いませんかね。そしたらですね、その先生がですね、永井信義先生がいいんじゃないですかって言うんです。でも私からするとですね、すごくこの永井信義先生はいろんな働きをしている、もう本当にですね、私から言えば遠い存在の先生なんですね。あの先生にお願いしていいのかなと思ってたんですけども、でもやっぱりね、自分一人ではいけませんから、永井信義先生にですね、お願いしますって言ったらですね、いいですよってすごく軽く返事をしていただいて、それから
2011年から毎年のようにインドに2人で、宣教の働きを、担っていきながらですね、させていただいています。皆さんが捧げてくださったものをいつもその進学校に届けて、そして進学校はですね、進学生は生活の費用、学費、すべての費用を無料にして、あらゆるところからその世界から資金を集めて進学校の運営をしているんですね。そういう中で私たちもその一端を担わせていただいているということは本当に感謝です。後からいろいろとお話を聞くとですね、インドの宣教がどれほど大変であるか、またどのように広がっているかをお聞きすることができると思いますので、ぜひそのインドの宣教の報告と、そして今日はメッセージをいただきたいと思っております。拍手を持ってお迎えください。It's on. Is it on? Yeah, on. It's on. Good morning. Hosanna. Today is a Palm Sunday. 城の誠実ですね、本日は。I'm grateful for this wonderful opportunity. 今日このような機会が与えられて感謝してます。I am humbled and honored to be here this morning to share my heart with you. 本当にこうやって皆様の前に立たせていただけることを光栄に思ってます。Pastor Tajima and I have been friends for a long time. 田島牧師と私は長年の友人になりました。This is your brother, he's sitting here? Okay. 先生のお兄さんいらっしゃいますね。 I remember his face. 覚えてます。お兄さんのことも覚えてます。Tajima's mother is here. お母様いらっしゃいますか？ Praise God. 神様の名を賛美し I ま am す。 still alive. 私も今まで生かされてますね。And I cherish the wonderful opportunity that I shared here when I was here in 2000, 10 years ago. 10年前にこちらに来る機会がありました。This church building was under construction. まだこの教会が建てられる前ですね。I praise God how God is building His church in Japan. で、それでここのように立派な教会が建てられていて、本当に神様を称えます。Before I start, I would like to show you a video. ここで、お話しする前に一つビデオを見せたいと思います。This will give you the glimpse of different parts of India. このビデオを通してインドがどのようなところであるかっていうのもちょっと皆さんに知ってもらいたいです。お願いします。Let me have the video. The first slide. No sound. Tajima, no sound.
Okay, please go to the next slide. I think some sound problem. 音が本当は入ってるようなんですけれども、ならないようでしたら次のスライドを見せてもらってもいいですか。 Please go to the next slide, please. Next slide. Our ministry is known as Baraka Ministries. 私が携わっているミニストリーの名前は、バラカミニストリーと言います。 Next, please. This is my family. 私の家族です。My wife name is Mercy. 妻はメルシーと言います。 God has blessed us with 2 daughters. 2人の娘がいます。One is a medical doctor and another one is an engineer. 1人がエンジニアで、1人が医者をしてます。 And next slide, please. You know, there are more people live in this circle than any other parts of the world. 円形で囲まれたエリアに人口が集中しています。 You know, the place where all the Asian countries, more people live inside that circle than outside the circle. アジアの地域に、地域に人口が特に集中しているんですね。 And India is there, China is there, Japan, and Taiwan, そこには日本、中 all 国、 these countries. 台湾、インドが含まれています。 In this circle, more people live. 円の中に、世界の人口の多くが住んでいます。 But in this circle is the most unreached people group around the world. それと同時に、まだ、クリスチャンでない方がたくさん住んでいます。 If God is doing something around the world, it is inside this circle. 未開拓の地域が多く含まれたこの、中で神様の奇跡が行われています。 More persecution is taking place inside this circle. また同時に多くの迫害も行われているんですね。 More churches are being planted inside this circle. でエリアだが、たくさんの、教会が今も、立て上げられています。 We need to pray for this circle. このエリアを覚えて祈らなければなりません。 If this circle is being reached with the gospel, このエリアに福音が届けば、 the Great Commission is almost complete. 大宣教命令が、達成することにもなります。 And we are privileged to be part in this circle. このエリアに置かれていること、特権です。 Where God is moving, where God is moving, where God is moving, 神様が働いていらっしゃるところに、 where God is doing miracle, そこに神様の奇跡がなされ、 where churches are being planted, そこに教会が立て上げられています。 and where great breakthrough is taking place. ブレイクスルーが起こっています。 Amen? Amen. Go to the next slide. India is one of the biggest country in the world. 神様はすみません、インドは、世界でも大きな国ですね。 1.4 billion people live in India. 1.4 billion. 14億の人口がそこに集中しています。 The capital of India is Delhi, デリーが、首都です。 or we call it New Delhi. ニューデリーと呼ばれてますね。 And India, we speak 22 major languages. 22の言語が存在します。 More than 1,600 different dialects. 1600の、方言のようなマイナーな言語も存在します。 And India is a birthplace of Hinduism. ヒンズー教が、そこで確立されました。 Buddhism born in India. 仏教もそこにルーツを置いてます。 The Sikhism born in India, Sikh people who with the turban. Sikhism born in India. もう一つの、宗教
シッキズムというんですかね、シーク教というのも、インドで生まれた宗教です。Most of the religion you see around the world is birthplace is in India. 世界の主要の宗教が始まったのがインドでもあります。And India is the second largest English speaking country. 英語を話す2番目に大きな国です。And India produce lot of global spices. たくさんのスパイスを生み出している国です。And Indian curry is world famous. でインドカレーはものすごく有名です。You have a chicken, rice and chicken curry. チキンカレーここにもありますね。 Yes. 日本にも The word curry come from India. その、日本でも有名なカレーはもともとインドで、スタートした食べ物です。And the cow is considered to be a sacred animal among the Hindus. ヒンズー教徒の間では牛が聖なる動物として称えられています。 They worship cow. 牛を崇拝する文化があります。 We eat cow. でも自分たちは牛を食べます。 You heard about Taj Mahal is located in India. Taj Mahal. でタージマハルという素敵なところがインドにあります。 That is one of the 7 wonders in the world. 世界の七不思議の一つと言われている場所です。 The world tallest statue is in India. 世界で一番高い建物がインディアにあります。 And most unreached people group are in India. 未開拓の場所が多く、インドに存在しています。 The churches are being persecuted. 教会が迫害を受けています。 And more than 600 missionaries and believers are inside the jail because of following Jesus. 約600人の、弟子たち、ミニストリーに携わっている人々が今投獄されています。 The Indian government at this time trying to implement anti-conversion law in every state of India. インド全地域において改宗をさせないような法律が確立されようとしています。 So because of that, many church pastors, believers are being persecuted, are behind the jail. この新しい法律が確立されようとしているので、多くの牧師たちが投獄される、今状況にございます。 These are the different kind of people you see in India. インドではこのような方々を見ることができます。 They have some people have big mustache. 大きなひげを生やしている方がいらっしゃいます、Next slide, please. People look different. いろいろな方を見かけます。 Every people group, people face is different. いろんな人種の方がいて、見かけもとても違います。 Next slide, please. See, look at different kind of people. Next slide, please. Next slide. People have different kind of food they eat. いろいろな、食事があります。 I think Pastor Tajima, when he went to India, he got this kind of food. 多分田島牧師がインドにいらっしゃるときはこのような食事を食べてますかね。 If you want to have that food, go with Tajima. ぜひ田島先生と一緒にインドに来てください。 Next slide, please. This is Taj Mahal of India. ここがタージマハルですかね。はい。 Yes, next slide, please. This is a place where I live. 私が住んでいるところはこのようなところです。 5,000 feet above sea level. 標高5000メートルのところです。 Close to China border. 中国との、国境に近い場所でもあります。 The Himalayan mountain is covered with spectacular snow mountain. この、ヒマラヤ山脈に、囲まれたところです。 We live in the foothill of the Himalayas mountain. その山脈のもとに私たちは生活しています。 Next slide, please.
This is a small state where we live. The state means the land of snow. 私たちが住んでいるところがこのような地形をしております。Himachal Pradesh. ヒマーチャルというところです。Him means snow. ヒっていうのは雪という意味があります。Pradesh means land. プラデッシュっていうのは土地という意味ですね。So it is a land of snow. 雪で覆われた土地という意味です。According to Hindu mythology, ヒンズー教で教えられている一つに、all Hindu god and goddesses were originated from the Himalayan mountains. そのヒンズー教徒の神々はもともとヒマラヤ山脈から生まれたと言われています。So our state has a special place for Hindu pilgrimage. ですから私たちが住んでいるこの場所にはこのヒンズー教のルーツがある場所でもあります。And also we grow a lot of apples. たくさんのリンゴの木が植えられている場所でもあります。In that small state, we speak 35 different dialects. この小さなエリアですが35の言語が存在します。We have around 12 districts. 12のエリアに分かれてまして、 Every district language is different. その12それぞれが、自分たちの言語を持ってます。 The Tibetan government in exile is operated from my town. Tibetan government. チベットの、政府が管轄しているエリアでもあるそうです。 Dalai Lama is the leader. ダライラマがリーダーです。And I had the privilege of meeting Dalai Lama one year ago. 昨年ダライラマに会うこともありました。The state has 7 million people. この地域に700万の国民が住んでいます。The Christian percentage of that state is less than 1%. クリスチャン人口は 1% 未満です。 Next slide, please. Before that. もう一つ前にありますかね。Yes. We started in a ministry in a small chicken coop. 自分たちのミニストリーがどうやって始まったかを、このような鶏小屋のようなところで始まりました。Because people in that land, they were not willing to give house for Christian people. 私たちは場所を探しましたが、その教会のために貸してくれるところはどこもありませんでした。They don't want to see the churches being planted. They don't want to see Christian missionaries. このエリアに教会はいらない、見たくないというふうに拒絶されました。So when we landed there, we were looking for a house. Nobody willing to give a house for a class. 教会となるべき場所を探したんですが、誰も私たちを助けてはくれませんでした。But one old man, he said, "Please come with me. I have a small house for you." でもある年老いた男の方がちょっと来てって小さな家があるよって、ここはどうかなって勧めてくれました。 He said, "We used to keep chicken in this room, ここにね前鶏を飼ってたのよ。 but all the chicken died. でもね鶏死んじゃってもう鶏いないから。 So this room is empty. だからここは空き小屋で、 If you want, you can stay there." よかったらここを使ってもいいよって。 We said, "Praise the Lord." 神様ありがとうって。 We cleaned all the dunks. で汚れ汚かったのでみんなできれいにして。 We lived in that small chicken coop for 3 months. 最初の3ヶ月はこの鶏小屋で、活動を始めました。 Every day morning, go outside and talk about Jesus. ここでまず集まってそこからいろいろなところに行って御言葉を語りました。 From chicken coop, after 3 months, we moved from chicken coop to a haunted house. でここから次に導かれたのがお化け屋敷のようなところでした。 This house, one man built this house.
ある方が、このある建物を建て、 The day of housewarming, the man met with a bike accident and died. で、そこが公表されようとした時、その、オーナーの方が、交通事故で亡くなられたんですね。 According to Hindu belief, that house is not good to stay. で、ヒンズー教の教えではそのようなことがあればその家に、滞在すべきではないというような考えがあって、 His wife and children, they said, we don't want to live in this house. で残された家族は、その新しい家には住みたくないと So that house was vacant, empty for a long time. そういう事情があったので、ある一つの家がずっと見放されたままで空き家の状態が長期間続きました。 She gave this house to different people to rent it out. 残された家族がそこを売りに出しましたが、 But if you sleep inside, you will be thrown outside. で何人か住んだそうなんですね。ですが、なんかその寝てたら追い出されるような現象が起きたり、 In the night, you can hear people coming and banging at the door. で寝ていると誰かがノックする音が聞こえたり、 So people said, we can't live in this house. だから人々が非常にその建物に対して恐れ出したんですね。 But one day, we come to know that this haunted house is for sale. このお化け屋敷と呼ばれるようになったその建物が売りに出されたのを私は目にして、 We approached the lady. そのオーナーに話しに行きました。 We said we would like to buy your property. あなたのこの物件を買いたいです。 Oh, she knew us. She said, no, no, don't buy. We know you are a good Christian. Don't buy. This house is not good to live. で、その女性は自分は誰かと知っていて、でもいや絶対お勧めしないよ、そこには住めないからって断られました。 She tried to discourage us not to buy. オーナーはいやこれ絶対買わない方がいいよってオーナーに断られたんですね。 But we あなたを思って。 we keep on pressing her. Yes, we want to buy that haunted でも house 私は諦めずに絶対買いたいんだお願いしますと言って懇願しました。 because it was very close to the road. その家は、主要道路にも近くて、 And after long negotiation, she decided to give that house for us. その交渉に時間かかったんですけれども結局成功して私たちはその建物を買うことができました。 Very cheap price. ものすごい破格の値段で売ってもらったんですね。 The house is good. その家はとてもいい建物で、 People have money there. People have money to buy. その買うお金も、あり But they don't want to buy haunted house. ですけれどもそこがお化け屋敷と言われているので誰もそこを買おうとはこれまでしませんでした。 So we brought this house. でも自分たちが購入し、 We cleaned our surrounding. で徹底的に掃除して、 We put a new paint on the wall. で壁ペンキ塗りして、 And we called some friends who are believers, strong prayer warriors. We declared 40 days of fasting prayer in that haunted house. でそこのお化け屋敷というところに兄弟姉妹を呼んで40日間の断食祈祷をしました。All the demons gone out. 悪霊が出ていって、 And even today we live in that house. 今日まで私たちはそこに住んでます。 But many people who are possessed with demon come to our place and we pray for them, demon cast out. で悪霊が取りつかれた人が来るようになりました。そこで悪霊追い出しの祈りをし、悪霊が完全に出ていくというのを私たちも見ました。 And church started growing very from a humble beginning. このように小さな始まりでしたが、神様が祝福してくださり、成長しました。 People tried to kill us. 私たちは、命を狙われていた時もあります。 People used to throw stone on the roof of our building. 石を投げられ、建物に石を投げられ、 But God
saved us from all kind of trouble. どんな目にあっても神様は私たちを守り続けてくださいました。 Because one who is in us is greater than one who is in the world. 私たちの中にいる神様が世の中のどんな攻撃よりも偉大なお方ということを証ししたいです。 Amen? I believe if we walk with Jesus, イエス様と共に歩むことを自分の人生を通して経験しています。 no demon can come to us. 悪霊は私たちの中に入ることはできない。 Because the Holy Spirit is in us. 聖霊が私たちの中に住んでいらっしゃいます。 We took the communion, bread and the wine. ただいま、聖餐式に預かりました。 Jesus' blood has a power イエス・キリストの血潮には力がある。 to forgive sins, 罪を許し、 to set us free. 私たちを解放してくださる。 So the church started growing up. 教会はどんどん成長して。 Next slide, please. This is the campus we just built up. ここが新しいキャンパスになります。 You know, in that place, Christian cannot buy land. No, the church cannot buy land. 教会は土地を買うことはできません。 But I don't have time to tell the story. God made it possible で to も buy. 今どうしてこの建物を購入できたかっていうのを話す時間はないんですけども、神様が与えてくださったんですね。 When the people say impossible, 人々はできないという。 God says possible. でも神様はできるとおっしゃる。 Amen. When people shut a door for us, 人々がどんどんできないよと拒絶されても人々 God が opens new door for us. 神様はドアを開かれるお方 So this is a miracle. ですから、ここにセンターがあるということは神様の奇跡です。 It took many years to build up. ここまで来るのに長年の月日が要しました。 We had no money like Tajima to build a big building one time. このような建物を建てる、予算は私たちはなかったんですが、 We built portion by portion. 本当にコツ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 建て始め、 We have a school there working in the one school is there. ここに学校が存在し、 250 children coming to the school. ここには250人の子供が集まっています。 No Christian. ノンクリスチャンの子供たち、 All Hindu kids. ヒンズー教徒の子供たちですね、 Every morning they come, でも彼ら毎朝やってきて they sing Hallelujah song. ハレルヤの歌を歌ってます。 Before the school starts, 学校の授業 next 始まる slide 前に please, next slide. Next slide. This is the church planting ministry that going on there. 私たちの活動の様子です。 We send people outside. Every believer, we motivate them to be a disciple maker. 私たちは弟子訓練をして一人一人の弟子が、伝道してます。 If you want to see your church grow, 教会の成長の秘訣は everyone need to involve. みんなで働きを共にすることです。 Next slide, please. This is our people. This is our worship gathering. 礼拝の様子です。 This celebration of many churches come together and worship together. 多くの兄弟姉妹が集まり共に礼拝しております。 Next slide, please. This is different relief work we do, and we thank you that you have sent some relief aid for us. Every year we have natural calamities, cloudbursts, flooding, all these things are there. We as a church, we respond and to do relief work. インドの各地でこういうような自然災害があった場合、自分たちはそこに出向いて助けます。 Next slide, please. We do conduct medical camps. メディカルキャンプというのも携わっております。 The people who are living in the mountain, they don't have the access to hospitals, they don't have access to clean water, so we provide them
medicine and we take the camp into their communities. 山に住んでいる人々は病院へのアクセスまた、飲み水へのアクセスが限られているので自分たちはそこに出向き、医療を施すミニストリーにも携わってい In the ます。 month of February, we conducted 4 medical camps. 2月に、2回このような機会を設けました。 And we have treated more than 1,600 people. そこで1600人の方々に手を差し伸べることができました。 Next slide, please. And we help the people to dig the water project. また、井戸を掘るというプロジェクトにも携わっております。 So this kind of a water well help the community to come together and draw water. このような井戸を掘るというような働きに多くの方が興味を示してくださり多くの方が寄ってきます。 Next slide, please. This is a school. これが自分たちが携わっている学 Next, 校です。 next slide, please. These are the children come to our campus. We train them. We teach them from nursery to class grade 8. 幼稚園、nursery to class 8. 幼稚園から中学生ぐらいの子どもたちがここに集まっています。 Next slide, please. This is a different program children do. 子どもたちのさまざまなプログラムがあります。 Next slide, please. This is our teachers who teach these children. 先生方です。 None of them are Christian. 先生方もクリスチャンの先生ではないんです。 But every morning they come to our school. でも毎朝学校で They take the Bible. They take the Bible. 聖書を手にして They read Bible together. 先生方と一緒に御言葉を読んでます。 And they pray. お祈りし And they go to school classrooms. で教える前に御言葉の時祈りの時を持ちます。 Many teachers, we cannot share gospel with them. We can't share gospel with them. 福音を直接述べ伝えることが難しいですね。 But they come to us, Sir, please pray for my family, please pray for my child, people like that coming up. ですけれども人々が我々のところに来てどうぞこのために祈ってください、あのために祈ってくださいと祈りを求められます。 This is the Bible school. これは、バイブルスクールの様子です。 On March 15, we had our 15th year of graduation. 3月15日に15回目の卒業式を行いました。 We give from certificate to master's level program. マスターレベル Master degree. の、何でしょう、I don't know. Master's degree. 博士号を、取得された生徒さん方ですね。 Next slide, please. These are our chapel service for the students. ここが、チャペルの様子です。 Students come from different states of India. バイブルスクールに通っている、いろいろな地域から寄せられた学生たちです。 They stay with us. They stay with us for 3 years. They stay in the campus for 3 years. They live with you. Yes. 共に生活をし、Their character will change. 共同生活を通して、性格も鍛えられ、 We encourage them to reach the unreached people group. でまだ未開拓の地域に行くようにというふうにみんなに勧めて、 Students are from India, Nepal, Myanmar. Students come to our campus to study God's word. インドだけではなく、ネパールやミャンマーからも生徒が、募ってます。 Yes. We have more than 600 students graduated from our school. 600 人の方々がこれまで卒業しました。 They all work in different parts of India and some of them are outside India. その600人の卒業生がインドの Next slide. さまざまなところで今宣教活動をしています。 This is the last meeting
we had a teachers' orientation for our teachers. これを昨年の様子です。先生方のオリエンテーションが行われた時の写真です。Your boss is there. 皆様のボスがいらっしゃいますね。The next slide. This is our graduation service. 卒業式の様子です。Next slide, please. This is a different program running inside the campus. いろいろなプログラムが行われています。Next slide, please. This is the students' community, different section. また違うセクションの生徒方との集まりの様子です。Next slide, please. See, we need your prayers. 祈りには力があります。Pray and participate in God's mission. 祈って神様のミッションに共に参加しましょう。When I was 8 years old, 8歳だった時、I said to Jesus, Jesus, I decided to follow you. 自分が8歳だった時にイエス様に従うという決心をしました。I was born with a brain tumor. 脳に腫瘍を持った状態で私は生まれました。All the doctors who treated me said, this child will never live. 多くの医者たちが、この子は死ぬというふうに言ってましたね。The doctor said, maybe his eyesight will not work, his hand won't work, his leg will not work, because brain tumor totally affected the entire body. 脳に腫瘍があり、それが体全体に行き渡るよと言われていたので、この子はもう目が見えなくなるな、ハンディキャップになるなというふうに医者から宣言されました。My mother and my church continuously prayed for me. でも私の母と教会の人たちが自分のために祈り続けてくれました。Almost 6 months I was inside the hospital. 6ヶ月の間自分は病院に入院したままでしたが、 But God saved my life. でもその中にあって神様は私の命を救ってくださいました。 After I completed my university, 大学を卒業した後、 I decided 私は to follow Jesus. イエス様に従う決心をまたしました。 To be a messenger for Jesus. イエス様のメッセンジャーになると決心しました。 To go as a missionary to some other part of India to serve the Lord. インドの未開拓地域に行ってイエス様に仕える決心をしました。 The Himalayan, the place where I work right now, 今自分がいるところです。 I'm a missionary. 私はそこで、宣教師として生きています。 The language is different, 言語が違って、 they smell different, 匂いも違う、 food different, 食べる食事も違う、 everything is different. すべてが違う場所でしたが、 But Jesus is the same. イエス様は同じです。 He can change the life of people. イエス様は人々の人生を変えるお方です。 So if I can do, 私ができるなら、a child born with a brain tumor can do it, 腫瘍を持って生まれた子供ができるなら、 you can also do. 皆さんもできます。 You can also do. 皆さんもできます。 So please pray and participate in God's mission. 祈って神様のミッションともに働きましょう。 Pray that every people group, even in Japan, every people group who lives in the circle will have an access to hear the good news of Jesus Christ. 日本を含め特別なリジョンの人々が御言葉を聞くことができるように祈りましょう。 Pray for the church planters. 教会を開拓している人々を覚えて祈りましょう。 Their life is in danger. 彼らの命が危険にさらされていますので、 The Hindu fanatic people sometimes when we worship together open the door and come and beat everyone. 過激派というグループ、ヒンズー教の過激派グループが教会に突然入ってきて、暴力を振るうようなことも聞いてます。 Pray for the new believers. 新しいクリスチャンのために祈 The ってください。 persecuted churches. The persecuted churches. 迫害を受けている教会を覚えて祈ってください。
Pray for the Bible school so that many students will come to our school and learn God's word and go out to be a church planter. 今携わっているバイブルスクールのために、彼らが成長して派遣されるように祈ってください。 Pray for the missionaries 宣教師を覚えて祈ってください。 that God will give them safety, どうか彼らの命が守られますように、 that God would meet their day-to-day needs. 彼らの日々のニーズが満たされますように祈ってください。 Pray for the school. 学校を覚えて祈ってください。 Pray for the Indian youth. インドの若者たちを覚えて祈ってください。 And this year in 2025, along with all our graduates of our Bible school, we want to see that we will plant 100 house churches in 2025. 100 house churches in 2025. 今年100の、教会を、ハウス教会、ハウスチャーチを建てたいと願っていますので、どうかそれが実現するように、お祈りください。 We believe it can be possible. 不可能と思われることは祈りを通して可能になります。 If you pray 祈りを通して and stand behind us, どうか、next slide please. 祈りで支えてください。 It can be possible. Please, next slide please. You have seen Coca-Cola, right? コカ・コーラ皆さん知ってますね。You know, Coca-Cola has a vision when they started distributing Coca-Cola. コカ・コーラのビジョンというものがありました。 A can of Coke in every person in the planet. まずこのコカ・コーラが始まった時に、一人一人の手にコカ・コーラが渡るようにというようなビジョンがありました。 In Japan, Coca-Cola is available? コカ・コーラ日本で買えますか？ Yes or no? You go to any remote place in India, you will see Coca-Cola. どんなところに、どんな田舎に行ってもインドではコカ・コーラが買えます。 Even if there is no cell phone, Coca-Cola is available. こういう携帯が売ってないところでもコカ・コーラは売ってあります。 Next slide, please. Look at how people carry Coca-Cola in the bike. Some places on the donkey. Can you see? They are carrying the Coca-Cola case on the back of a donkey. ロバがコカ・コーラを運んでいる国もあるそうです。 Next slide, please. Some places on the boat. ボートに乗せられてコカ・コーラが輸送され、 Some places, next slide, please. Some places on the trolley. このように台車でコカ・コーラが運ばれていく様子です。 Some places, tricycle. Next slide, please. Look at in a motorbike. バイクで運ばれてます。 Next slide, please. Even the monk loved to drink Coca-Cola. みんなに飲まれてるコカ・コーラです。 A small soft drink company. A small soft drink company. 最初は小さな会社でしたが、 When they can set a goal and reach to the ends of the world. 一つのビジョンを通して世界中にコカ・コーラを届けることができました。 Jesus is better than Coca-Cola. イエス・キリストはコカ・コーラよりも優れたお方です。もちろんです。 We have tasted the sweetness of Jesus Christ. We have tasted the sweetness of Jesus Christ. イエス様の素晴らしさを私たちは十分に味わってます。 Who is Jesus Christ? イエス・キリストは誰ですか？ Jesus is my Savior. 私たちの救い主です。 Jesus is my healer. 癒し主です。 Jesus is my provider. 与えてくださる方です。 Jesus is my sustainer. 支えてくださる方。 Jesus is my guide. 私を導いてくださる方。 His word is a light unto my feet. 私の足元を照らしてくださる方。 Wonderful Jesus Christ, それがイエス様です。 who can change life of anyone, any individual. 何にも変え難いお方です。 We need to pray that every person who lives in India and Japan and all these places will have an access to hear the good news of Jesus Christ. 日本に住むすべての人、インドに住むすべての人がこの素晴らしいイエス様を知る機会が与えられるべきです。
Amen? More stories afternoon I will be available here, okay? You can come back. ちょっとまた、証の続きは後ほど、お昼 I would like to talk to you a small Bible portion from the word. 御言葉を一緒に読みたいと思います。 This is taken from book of Luke chapter 14. Book of Luke chapter 14. ルカ書14章28節です。 Verse 28. ルカ書14章28節。 Can you read in Japanese the Bible verse? Can you read? Someone open the Bible, book of Luke, chapter 14, 1-4, verse 28. Please, one person stand up and read. どなたか読んでいただけますか？ You don't speak Japanese? 日本語でどなたか一人読んでいただけますか？ Please, one person stand up and read. Luke 14:28. 正さんお願いします。あなた方の木に塔を建てようとするときに、まず座って完成させるのに十分なお金があるかどうか、費用を計算しない人がいるでしょうか。 This verse, this passage is a dialogue between Jesus and his disciple. ここでイエス様は弟子たちと会話をしています。 And Jesus is trying to reveal a mystery to his disciple. 神の国の奥義を弟子たちに伝えている場面です。 Jesus can change the life. イエス様は人生を変えるお方です。 And this Bible portion ここでは is talking about a building. 建て上げることについて語ってます。 And building something that will last for eternity. その建物、建築物は永遠に続く建築のことを語ってます。 We all love to build something in our life. 人生において私たちは何かを作り上げることができますね。 Japanese are very innovative people. 日本には多くのクリエイターたちがいます。 They can build Toyota, トヨタを開発した方、 they can build Honda. ホンダの創立者で、 Their building innovation is world famous earthquake resisting buildings. 日本人の多くがいろいろなものを開発して作り上げてきました。 They sell the technique to many countries around the globe. その優れた技術を世界中に紹介しています。 We love to build something in our life. 人生を通して私たちは何かを作り上げることができます。 How many of you have built something in your life? 何か作り上げた経験がある方いらっしゃいますか？これまでに。 May I see your hand? どうぞ手を挙げてください。 If you have built something in your life, please raise your hand. 何でも簡単なものでも大丈夫なので、何か作った経験がある方、手を挙げてください。 You're shameful? Lift your hand. どうぞどうぞ、皆さん遠慮なさらずに Wow. 手を挙げてください。 Many men are allowed to build something. 私たちは何か作ることが許されてますね。 It is a proud moment. 何か作り上げたときとても喜びます。 And many of you are builders. 私たちは、作り上げるものです。 And here in this passage, Jesus is asking the people, how many of you wanted to build a house and find out how you will be able to finish it? ここで塔を建てることをイエス様が話していますが、どうやってそれを塔を完成させるかっていう問いを投げかけています。 Jesus is trying to reveal a mystery here. ここで、一つの隠されたことを、イエス様は伝えようとしています。 Anything that we do it to complete it or finish it. 私たちが何か始めるとき、それは
完成するというゴールを持って始めます。 Jesus came from heaven for a mission. イエス様は、彼のミッションを成し遂げるために天から送られました。 He all through his life, he completing that mission, and at the end, he fulfilled that mission. イエス・キリストは目的を持ってこの地上に送られて、ミッションを成し遂げて天に、上げられました。 You know, there are two kinds of kingdom in the world. 2つの、御国王国があります。 From the biblical term, you will see three kinds of kingdom. 聖書の視点から見ると3つの王国があります。 One is kingdom of God. 神の国が1つです。 The second is kingdom of the devil. 悪の国です。悪の王国 Or で you can say kingdom of Satan. す。サタンの王国とも言っていいでしょ The third kingdom is kingdom of man. う。3つ目の王国が人の王国です。 Nepal is a kingdom of Nepal. ネパールはネパールの王国。 So where king is there, there is a kingdom. 王国があると Where there is king, 王 there is kingdom. 王がいるところにその国があります。 So here we are talking about building God's kingdom. ここでいう神の国とは、 God's kingdom is not made out of bricks and wood. 神の国というのは材料で建てられているわけではなく、 God's kingdom is made out of souls. 神の国というのは魂で作り上げられています。 You are the building element in building God's kingdom. 皆様の一人一人が神の国を建て上げられることに用いられています。 The Bible says that Jesus is our master builder. 神様、御言葉に、イエス・キリストこそが真の、建築者だと言われています。 In the Bible it says that Jesus said like this, I will build my church. イエスが私が自分の教会を建てると言ってます。 The gates of hell shall not prevail against it. 誰もそれを消すことはできないと。 One day Jesus turned to Peter and said, Upon this rock I will build my church. ペトロとの会話の中で、この岩の上に私は自分の教会を建てるとイエスは言われました。 We are the children of Jesus Christ. 私たちはイエス・キリストの子供たちです。 Jesus is our master builder. イエス・キリストがマスタービルダーです。 So Jesus is calling all his followers to be a builder along with him in building God's kingdom. 我々はイエス・キリストと共に御国を建て上げるものです。 If you have never built anything on this earth, まだこの地上で何も、作り出してないというのならば it is okay. 大丈夫です。 Feel it, take it easy. 大丈夫、心配しなくて大丈夫です。 But if you are a believer, 皆様が、if you are a 信じているなら、 if you are a follower of Jesus イエス・ Christ, キリストに従っていらっしゃるなら、 you must engage in building God's kingdom. 神様の御国を共に建てるチームメンバーに入ってます。 It is not, I don't feel good. なんかそんな気に乗らないなって。 We live in a community, we live in an era, we move according to the feeling. 私たちがいるこの社会はやる気がないとやらないとかそういう風潮もありますが、 Oh, today it is raining, I don't feel right to go to church. 今朝もなんか教会行きたくないなと思った方いらっしゃるかもしれませ I ん。 don't feel like to sit beside her. なんかこの人の隣に座りたくないなって思ったかもしれないです。 I don't like to feel. We live in a feeling environment. 私たちは感情に左右されやすいですね。 But following Jesus is not according to the feeling. でもイエス様に従うというのは感情に左右されることではありません。 To do the work of the Lord not according to the feeling. 神様の働きをすることはあなたの感情と比例するわけではないです。 That is a commitment. それは自分たちで決心して行うことなのです。 That is a commission.
自分たちが、受けた使命なのです。 You have no choice. 選択肢はありません。 When you have army here, police, we have army. 軍隊があるとしましょ The army man, when he is in his uniform う。軍服を着た方がいますね。 and given a gun in his hand, そこで武器を持ってます。 and he see enemy from far distance. で、敵が遠くにいるのを見ます。 He can't say that I don't feel good to fight with him. 敵を見て、でもなんかちょっとだるいから攻撃はしないっていうようなことは He has to stand up and shoot the object. できず、敵を見つけたら直ちにそれを攻撃する使命を担ってます。 Because he has been commissioned. その軍隊で働く隊員はそこで働くという使命を担ってます。 So you and I are commissioned and commanded by the Lord Jesus Christ. 同じように私たちもキリストの兵士として選ばれ、その役割を担うように期待されています。 For what? For what we have been commissioned. For what God has called us. 私たちが呼ばれた理由は何でしょう。 To be a builder. 神様の Yes. 御国を立て上げるために呼ばれています。 Yes, Jesus changed my life. 神様は私の人生を大きく変えました。 Yes, I'm sure that I'm on the way to heaven. もちろんです。天国へ行く道が用意されています。 But I have a duty でもここで役割があるのです。 to make others disciple of Jesus Christ. で、イエス・キリストの弟子を作る、弟子を増やすという使命が与えられています。 To tell others about Jesus Christ. 他の人々に御言葉を伝える役割が与えられています。 If you have never gossiped about Jesus Christ, you never gossiped about Jesus Christ. イエス様のことを伝えないならば、 Go and gossip about Jesus Christ. どうぞ今この時に本当イエス様のことを多くの人に伝えてくだ So さい。 that everyone will hear about Jesus Christ. みんながイエス・キリストを知ることができます。 So the Bible says that we are builders. 私たちはビルダーです。 What are we building? 何を立て上げてますか？ We are building the kingdom of God. 神様の御国を立て上げてます。 When we share Jesus Christ to someone else, イエス・キリストのことを分かち合うときに the、Holy Spirit convict that person, 聖霊によってその聞いている方は確信を持ちます。 change his life. 聖霊が人々の心を変え、 I am confident that I am a builder. I am confident that I am a builder in God's kingdom. 私が建築家であることを確信してます。 Do you have a confidence? 皆さんはどうでしょう？確信を持ってますか？ Take your right hand, どうぞ Take your 確信を持っている right hand. 方は手を挙げてください。 bring it close to your heart, 心に手を当ててください。 bring it here, not here, お腹じゃなくて胸に手を当てて、 and repeat after me. どうぞ私の後に続いて言ってください。 I am a builder. 私は建築家です。 I will involve 私は携わってます。 in building God's kingdom. 神様の御国を立て上げます。 I am a builder. 私は建築家です。 I will involve in building God's kingdom. 御国を立て上げるのに携わってます。 Amen? Do you believe that? 皆さん信じますか？ Or simply Sam said, keep your hand here, you just repeat after me. Do you believe that you are a builder? 言われたからではなく、皆さんそれぞれが確信しているでしょうか？ In chapter 14, verse 28, it says like this. 今読んだ御言葉の箇所には、ルカの If 14章 anyone 28節、 intend to build a house, intention, あなた方のうちに塔を建てようとするとき、 we need to have an intention means desire to build something. Intention means desire. まず塔を建てたいという思いから始まります。 That desire, God is the one who gives that desire. その志を与えてくださるのは神です。 So God is calling every one of us to be part of that building project. その立て上げるチーム
の一員に神様は加わってほしいと願ってます。a desire to do something, 共に働きたいと神様願ってます。 desire to sit down and pray for the unreached people, 共に祈り、 desire to distribute gospel tract, そのトラクトを配ったりdesire to go for mission work, でミッションフィールドに出かけ、 desire to give it for the mission work. そのミッションワークのために、献金を捧げ、 If you have no intention, you will never move anywhere. そういうふうにしたいというような志があって行動に移します。 If you want to see something happening in your life, 何か変化が見たいと思うならば、 you should have the desire, まず、 the desire to do something else. そうしたいという熱い思いが与えられます。 When God builds His church, 神様が教会を立て上げるとき、 let God give us that desire in our heart その教会を建てたいという思いがまず私たちの中に生 to まれ be ます。 get involved in the mission work. で、そのミッションに携わり、 When we have that intention, その、思いがあるとき、やりたいと、何かをやりたいと思いがあるとき、 God will honor our desire. その志を通して神様は働かれます。 That the Bible says that if anyone has the intention to build the tower, first he has to, what is the first point? Second point, he has to sit down first. まずじゃあその思いがある、志が与えられたら、その次にすることは、まず、腰を据えて自分にはできるかなというふうに Where we need to 問うこと sit, です。 where we need to sit down. どこに座りますか？ We need to sit down at the feet of Jesus Christ. イエス・キリストのもとに来ましょう。そこで座りましょう。 Jesus, I have a desire to build, 神様、私は、建築したいという思いがあり but I ま am す。 sitting at your feet. で、あなたの身元に座っているこの間にこの思いを持ってきました。 Give me a direction. この思いがありますので、どうか導いてくださいと Give 祈り me ま the, す。 give me the persistence to do the work. どうか諦めない思いを与えてくださいと、力を So, 与えてく so ださいと that 祈ります。 I may able to do the work what God wants me to do. 神様に与えられた志で私はその仕事を成し遂げたいのですと祈ります。 When we sit at the feet of Jesus Christ, イエス様の足元にひれ伏すとき、 God will speak to us. イエス様は語ってくださいます。 When God speaks, 神が語るとき、 when God gives direction, 神様が導きを与えるとき、 God can make it possible. その思いが実現します。 So whatever we build for the kingdom of God, そう神様の御国を立て上げるとき、 we should build according to the desire of our God. 神様の御心に沿って立て上げます。 Who is our God? 我々の神とは Our God is a big God. 偉大な神様です。 Our God is a great God. 素晴らしい神様です。 Our God is a miracle working God. 奇跡を起こす神様です。 So when I sit at the feet of Jesus, イエス様の身元に行き、 I pray God to open up the heaven, でそこで天が開かれるように祈り、 open the homes, ドアが開かれ、 open the hearts of people, 人々の心が開かれるよ so うに、 that their life will be changed. でそこで人々の人生が変えられるように。 So take time in your personal time to sit at the presence of Jesus and listening from Him. でイエス様のもとに来て、そこで、イエス様の御声を聞く時を持ちましょ And when we sit at the presence of Jesus Christ, う。イエス様のもとに行って、そこでイエス様と語り合い、 it will not be a waste in your life. It will not be a waste in your life if you sit at the presence of Jesus. それは決して無駄な時間ではありません。 Whoever sat at the feet of Jesus イ Christ, エス様の身元に行くとき、 their life has been changed. そこであなたの人生が変えられます。 God came down and helped them. God came down and helped them. 神様が直接助けてくださいます。 You know the story of Martha and Mary. マルタと、メアリーの話が福音書に書いてあります You know the が、life of Elijah. エリーシャの話、
God provided for him. 神様がどんな時でも与え続けてください You know ま the した。 story of Abraham. アブラハムの話はどうでしょ God told him to go. う、あなたは行きなさいとミッションを与えら He れ、 left everything and went after God's call. でアブラハムはすべてを捨てて神様の声に従って進み行きました。 God is still alive. 神様は今も生きておられます。 God is still on the throne. 神様は王座に立っていらっしゃいます。 Whoever sit at the presence of Jesus Christ, 神様の身元に行くとき、 God can change. その人の人生を心を変えることができます。 God may not to call you to go to India or Nepal or some other place. 神様は、人々をネパールやインドに使わすでしょう。 But God called you to pray. まず、神様は身元に来て皆さんに祈ってほしいと願っていま God す。 called you to stand between the gap and intercede for the unreached people group. まだ、福音を聞いてない方々を思い、皆さんにそこにその方との間に立ってほしいと願ってい So ます。 whenever you get opportunity, sit at the feet of Jesus Christ. 機会があるたびにイエス様の前に来て祈りましょ When we sit at the feet of Jesus Christ, God will change things in our life. う。イエス様のもとへ来るとき、神様があなたを通して働いてくださって状況を変えてくださいます。 When we sit at the feet of Jesus Christ, イエス様のもとに来るとき、then the Bible says that count the cost. そこで、Count the cost. あなたの代価は何かと Any 聞かれます。 builder who build a house, he will calculate how much money it is needed to finish the task. 何かを立て上げようとするとき、どういうものが必要かというふうに私たちは計算します。We need the count the cost means following Jesus, we have to pay the price. イエス様に従うその代価とは何でしょ People will hate us. う。イエス様に従うことによって嫌われ者になってしまうかもしれ It ない。 is not a feeling good program following Jesus. イエス様に従うということは心地よいことではないのです。 The song we sang many times, I have decided to follow Jesus. イエス様に従うという賛美歌があるんですが、 No turning back, no turning back. 戻りはできないってその歌で歌ってます。 Cross is before me. 十字架が前にあり、 Even if no one with me, 誰も一緒に来てくれなくても、 I have decided to follow 私は Jesus 一人で Christ. もイエスに従うという、 That is the commitment we 歌ですね。 need to when we follow Jesus イ Christ. エス・キリストに従うとき、私たちは決心しなければなりません。 We are not the people who follow by the crowd. 群衆についていくのではないんですね。 Crowd goes many places. 人々は、群衆にたやすくも簡単についてきます。 But we are the followers of Jesus で Christ. も我々はイエス・キリストに従っていくのです。 Look at the life of Paul. Paul. パウロの人生を見てみましょう。 Paul says that I counted everything dust and dung for the sake of the gospel. これまで得てきたすべてのものは塵あくたに過ぎないと。イエス・キリストに比べればもうゴミだというふうに言ってます。 When we follow Jesus Christ, イエス様に従うとき、 people will hate us. 人々に嫌われるでしょ We cannot go to the same place where we used to go. う。過去に行ってた場所に行けなくなります。 Our language need to be changed. 言葉遣いも変わります。 Our dress need to be changed. 洋服さえも変わるでしょ Our acts, everything has a total transformation need to take place when you follow Jesus Christ. う。イエス・キリストに従うとき、私たちのすべてが変えられるのです。 Because we are partakers of the God's table. We are partakers of God's table. 神と食卓を共にするものですから、私たちは変えられるべきです。 So there is a cost to pay. イエス様に従うとき、その代価を支払うことが必要です。 I pray that God will motivate you. God will encourage you to continually pray for the people of Japan and around
unreached people group. 皆様がますます祈り、皆様がますます神様に、イエス様に従い続けることを願います。The last, it says that in that verse, finish it well. そして、使命を我々は全うします。Anything we start, we need to finish it. 始めたものは終わりがあります。When I came here early 2000, when I came to Japan, 2000年日本に来た時、this building was under construction. この教会は今、その時は建築途中でした。All the final touching that's going on here and there. 仕上げの最中でした。And Tajima and his brother taking me all around in this place and showing every minute details. 田島先生とお兄さんが、案内してくださって事細かく見せてくださったんですね。And everyone worked together and made it so beautiful. で、その建築に携わった一人一人が素晴らしい働きをされてました。 Even now it looks new. 今この時でもまだ本当に新しいです。They finish it very well. その完成が素晴らしかったんですね、この教会の建物の。The same way, そのように when we follow Jesus Christ, 私たちがイエス・キリストに従うとき、 whatever Jesus has commanded us, 神様が、いろいろな命令、ミッションを与えてくださいます。 do it very well. そのミッション一つ一つ成し遂げていきましょう。Many people who start, they will never finish it. 多くの人々が始めても完成しない場合が多いんです。Half of the people, 90% of the people who start, they will never finish it. 90% の方が始めても完成しないままで終わるのです。But we should not be the people like that. そのようになってはいけません。Look at Jesus Christ is our example. イエス・キリストが我々の模範です。 Jesus is our model. 私たちが見本とすべきお方です。 Jesus is our master builder. イエス様が真の建築者でいらっしゃり、 He came from heaven 天から来られ、 for a mission. ミッションを持って来られ、使命を持って来ら He れ、 finished that mission. そのミッションを、その使命を全うされ、 When people crucified Jesus on the cross of Calvary, 十字架につけられ、 Jesus said, "It is finished." 完成したイエスはおっしゃられました。 He told the Father, "Father, for the work that you have sent me into this world, I have done it." 十字架上でイエス様は、お父様、私は自分のミッションを成し遂げましたと。 He looked at the Satan and said, サタンを見下げ、 "Satan, you are trying to capture the people in your hand. サタンに向かって、サタンの手の中に人々を収めようとお前はしていたが、 But you cannot keep them in your hand. それはできないとイエスは宣言しまし I will come back and release them." た。で、私は戻ってくると。 On the third day, 3日目に something happened. 何が起こりましたか？ When the world said that it is finished, イエスがその働きを全うされたと言 when った the, 後、 when the Roman Empire said that it is finished, でそれで見ていたすべての人がもうすべて終わったと言った後、 when all the Satan and his kingdom started rejoicing that they have crucified Jesus, 悪が勝ったように思えたイエスが十字架にかかったその後、 his disciples were worried. 弟子たちが不安に襲われ His ていた mother その was 時、 worried. His mother was worried. イエスの母が心配に追われていた時、 But Jesus is dead. イエスは墓に葬られ、 But 死 something に happened to Jesus. でもイエスに何が起こったか。 On the third day, 3日目、3日後、 Jesus rose again from the dead. イエスは復活し、 And he said, "I am the resurrection. 私は復活であり、 I am the life." 命であり、 Oh, that great Jesus, he completed the task that has been entrusted to him. その瞬間、イエスは自分のミッションを、自分の使命を成し遂げました。 Whatever God has started in your life, 神様が皆様の人生でなされているこ it と、 may be a very small thing. もしかしたら小さな
ことかもしれない。 Do it intentionally. でもその小さなことでも完成することを諦めないでくだ Sit さ at い。 sit at the presence of Jesus. イエス様のもとに来て、その身元に座って、 Count the cost それができるかなってイエス様と話し合って、 and finish it well. どうぞその与えられたミッションを完成させてくだ When you さい。 finish it well, その与えられた使命を完成させるとき、 Jesus would say, イエス様は Well done, よくやった、 well done, よくやりましたね、 faithful あな servant. たは忠実なしもべです Come and って、 inherit the kingdom of ど God. うぞ御国を受け継いでくださいと、 Come and inherit the kingdom of God. 御国を受け継いでくださいと言ってくだ Here さる is で a しょう。 crown for you. Here is a crown for you. どうぞこの王冠を受け取ってください。 You take this ど crown. うぞ受け取ってください。 Are you prepared for that? その準備ができてますか？ Church, are you prepared for that? どうでしょう、皆さん準 To, 備はできて to います listen か？ from Jesus, his mouth, well done, faithful servant. そういうふうによくやったって褒められるその準備はできていますか？ So make sure that I am a builder. どうぞ皆さん一人一人が立て上げるもの、建 I 築 will だという sit こと at the を覚え feet て of くだ Jesus さい。 Christ. どうぞイエス様の身元に行って、 I will count the cost in で following 自分に Jesus. 何が必要か、どういう代価を払う必要があるか見極めてください。 I don't know how many days I will live. I don't know how many days I will live. この地上で何日間生きられるかわからないですが、 But all the days of my life, 生きている限り I want to please the Master. 私は神を賛美する。 I want to be a faithful steward. 私は忠実に生き続けると。 I'm waiting to listen from Him. でいつも神様に耳を傾けます。 Well done, faithful servant. 神様によくやったねという言葉を私は待ち続けます。そう言ってもらえる日を待ってます。 Shall we close our eyes? Shall we close our eyes? Shall we close our eyes and look into the Lord and pray? Shall we close our eyes and look into the Lord and pray? それでは、皆さん、祈りを持ってこの会を、このセッション、この祈りを、このメッセージを終わりにしましょ Pray, Jesus, I want to be a builder with you. う。イエス様、私はあなたと共に立て上げるものとなりたいです。Many times I failed you. 多くの失敗をしてきました。 Many times I was not faithful in following you. 忠実なしもべだったわけではありません。 Jesus, I commit my life in your hand. ですが私はあなたにすべてを捧げします。 Help me to be a faithful followers of you. どうぞ私が忠実なしもべで居続けることができるよう助けてください。 And continue to be salt and light wherever you kept me. 生かされているところであなたの光となり地の塩となることができるよう助けてください。 Thank you, Jesus, for reminding me that I am a builder. 私をあなたの建築家としてくださったことをありがとうございます。 Help me to build someone's life. どうか私を通して他の人々の人生も立て上げる手伝いをすることができますように。 I want to be part of the building God's kingdom. 私は神の御国を立て上げるチームの一員となりたいのです。 Lord Jesus, イエス様、 throughout my life, 自分の人生を通して help me to follow you あなたに従い続けたいです。 and finish my race faithfully. そして私が走るべき工程を走り終えたいと願います。 I want to hear from you. あなたの御声を聞きたいです。 Well done, faithful servant. そしてあなたにいつかよくやった忠実なしもべだと言っていただきたいと願うものです。 In Jesus' name. イエス様の名前を通してこの祈りを捧げます。 Amen. Thank you for giving me this privilege. この機会を与えてくださったことに感謝します。 Special thank you to my translator, and she has done a fabulous job. Thank you.
うにですね、インドから来ていただいてメッセージをしていただきました。皆さんにもメールを送りましたように、インドでの働きはすごく難しくなってます。ますます難しくなってます。そして本当にその中でですね、口座を凍結されているという状況なんですね。今皆さんそのことを本当に覚えてですね、このインドの宣教の働きのためにお捧げ物をしていただく時間を持ちたいと思います。今から配りますので、ぜひ、お捧げいただけたらと思います。なかなかない機会ですので、ちょっとここは本当に皆さんの献金の働きが必要ですので、ぜひ覚えて捧げてください。主は道を、主は道を日々作られる。何もないように思える時でも、主は見てで身元で支え、新しい明日へ主は道を作られる。主は道を作られる。主は道を日々作られる。何もないように思える時でも、主は見てで身元で支え、新しい明日へ主は道を作られる。天と地が滅び失せても、主の御言葉滅びず、荒野に道を、砂漠に川を、今日も作られる。主は道を、主は道を日々作られる。何もないように思える時でも、主は見てで身元で支え、新しい明日へ主は道を作られる。新しい明日へ、新しい明日へ主は道を作られる。天にいます。天にい
日ごとの糧を与え我らの罪を許したまえ試みに合わせず悪より救い出し国と力栄えはとこしえに主にありアーメン。国と力国と力栄えはとこしえに主にありアーメン。 Father God, we thank you for this beautiful day. Thank you for bringing your saints from all across this place. We thank you for your presence from morning till this time. As we depart from this place, let the presence of God continue to lead us and guide us. Keep all of us safe, O Lord. Give your peace, continue to sustain us and continue to lead us, O Lord. In Jesus' name we pray. Now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the constant communion and fellowship of the Holy Spirit rest and abide with us both now and forevermore. Amen. God bless you all.